Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-na. Da·alde anga na·simangna Guwahatini KTM showroom-ko mesokatna gita am·enga. Na·simang nina sikgenchim ong·ode nina gita man·gen. Indiba nina sikjagenchim ong·ode skip ka·angna gita man·aigen. Da·o joljol iano donggipa gimik bike-rangko anga na·simangna mesokatna, na·simang nikna gita man·gen. अलग है। ठीक है, वो मेरा अंडरस्टैंडिंग था। मेरे को मालूम नहीं, अभी ये डीलर मुझे फोन करके बोला कि आप लोग दोनों कंबाइन कर दिया। सोचेगा ही नहीं हमारे को। Na·simang ia video-ni gimin maikoba sing·na sikgenchim ong·ode, comment-o sing·atna gita man·gen. Anga na·simangna aganchakaigen. Mitela.